Alright, ang sunod ng bulyada mga lusing is Expert Production. First hit, Nadi Burnok, Ray Ray Bait 8, Michelin Rivera, Stanley Noniesa. Oh, here we go. Yara. Okay, grabe kaabog, di maklaro. Time sa. Tuara. Naguna. Tanahon ta ato dito sila. The Lion and the King of Philippines. Alright, naguna Burnok Mangusong. Burnok Mangusong. Gi sunda ni Pinida. Michelin Rivera. Ray Ray Bait. Michelin Rivera. Alright. Tuara. Kita naon ta kinsay nagsunod ni Burnok. Ray Ray Bait 8. Burnok Mangusong, Ray Ray Bait 8, bakbakan mga idol. Sobre, Ray Ray, adili. Ray Ray Bait 8. Dirita, patuloy ta. Maningko ikaupat. Dila. Okay, Ray Ray nakita niyo. Alright, Burnok Mangusong. Burnok Mangusong ini, Ray Ray Bait 8. Number 4. Michelin Rivera, Maninggo, Bibilio, Planas, Pinida, Ralph Rabinto. Ala, kasunod-sunod lang. Grabe nga buga. Suara. Ano, Dan Bolarangis. Halaka. Okay na ko nagyapon Burnok Mangusong. This is Expert Production first hit mga idol. Burnok Mangusong leading. Followed by Ray Ray Bait 8, Michelin Rivera, Hilsid Maninggo. Mangusong nangunguna na. Followed by Ray Bait 8. Jan Polaragis siguro ni. Followed by Maninggo. Dayon Planas. Stanley Noniesa, Michelin Planas. Ayan, Stanley Noniesa. Bait 8, Stanley dito. Maninggo. Alright, here we go. Stanley Noniesa day. Nag-una gyapon karon. Ala ka. Burnok Mangusong nangunguna. Ala ka Michelin ano? Ray Ray Bait 8 bakbakan. Maninggo. Kaupat. Bakbakang Ray Ray Bait 8. And Michelin Rivera mga idol. Pasensya na kay grabe kabog. Burnok Mangusong leading 1-1-1. Ala Michelin Rivera na ikaduha. Ray Ray Bait 8 ikatulo. Hilsid Maninggo ikaupat. Ikalima Planas. Stanley Noniesa ikaunom. Maninggo from Jensen. Alright, Pinida. Aragis. Ito na lang tayo sa malapit sa atin, no? Basta Grabe. ang inyong idol. Idol ng bayan. Kaya Burnok Mangusong ay apit. Ina idol. Maninggo. Gisundan ni Michelin Rivera. Bakbakan ni sila. Dito sa Luzon, murag yapon ni bakbakan, no? Burnok o Michelin yapon to dito. Diri mo yapon, no? Burnok and Michelin. Ikatulo, Ray Ray Bait 8. Ikaupat, Hilsid Maninggo. Kailang ng pagkakamali dito sila sa pera na gano'n, no? Lanas, kalima. Pagkakamali at handa niyang pasukin ang mundo ng nangungunan. Hala. Burnok Mangusong and Michelin Rivera. Manny Pacquiao Racing Team ni. Ay kaduha. Maninggo. Ray Bait 8 Martis Racing Team. Suara. Gol. Sa ikalima na si Planas. Planas. Alright. Grabe kaabog yun. Bye. Team Boy Pineda. Oro. Para Burnok Mangusong na kuna. And Rocco Mingo of Manila.
Bornok Pangusong ikaduha Michelin Rivera. Samantalang Maninggo ang Bait-It Takanay for the sixth Maninggo and Bait-It place, no? fighting for third spot. Yara. Dikit, Maninggo, Bait-It. Bornok Pangusong Masyadong dikit. Michelin Rivera. Ray Bait-It and Maninggo bakbakan. Grabing dikit agad. There we go, Bornok Pangusong mga idol. Okay pa rin. Si Bornok pa rin ang Bornok Pangusong. Iyara. Wala pa tayo mo white flag na tumaas. Ala. Wala pa, malayo pa. Grabe bakbakan. Mahataw. Michelin Rivera umahataw. Ray Bait-It. Wilson Maninggo. Yes. Subject. Sige, hindi na ito magdamo. Basta rin. Kita, hapog na. Bukay, gitawagan si Atoy. Kunya na plate number 534. Asa din na Brad? O, nag-atang daw di at dalan. Malaki. Kanana pa tayo padlog. KBC 4534. Pati ko pinaplan siya mga ulit, Brad. Ha? Grabe. Alright, bago lagi po, Bornok Pangusong mga idol. Karirap. Asa na ko? Bornok Pangusong, Michelin Rivera, Ray Bait-It. Ano, wala Ray. Ikaw pa Ray, nakuha siya ni Elsid. Oy, nakuha na si Ray Bait-It. Si Maninggo na pangatlo na. Bornok Pangusong naguna Michelin Rivera, Elsid Maninggo, Maninggo. Ray Bait-It. Apat na si Ray Bait-It, pang-lima. Botsokoy, Danger Boy Planas. Sukoy Planas, ikalima. So, manay kasamdan ang pangitabo, mga igala. Pinakita lang ni Bornok ang kanyang pagiging lion. There we go. Ray Bait-It, pang-apat. Ang alikabok, parating na sa amin dito. Sinali na kami. Walang patawad. Hala. Ganyan talaga ang buhay. Grabe ang muga. Ganyan talaga buhay. Abog, suyo pa. Ayaw ang druga. Hala. Bago lagi po, Bornok Pangusong mga idol. Okay. Wala pa rin white flag. Pwede pa Word of mangyari Panguso. ang dapat mangyari kay Gala. Michelin Rivera. Pwede na mamalasin pa-flag. Pwede makabawi. Mukhang naluluya si Michelin Rivera. Mukhang naluluya si Michelin Ako'y Rivera. nausama sa Arangis. Shutdown. Diyan po lang lagi siya. Shutdown na yung planta. Hindi makatiis. Bornok Pangusong, Michelin Rivera, bakbakan mga idol. Ikatulo, Elsid Maninggo. Ikaapat, Ray Bait-It. Dito na ako. Dok, kita niya talaga siya. Bornok Pangusong pa rin, naguna. Nakahanap talaga ng buta si Michelin Rivera. Lahat. Tinakpan niya ang lahat ng butas na hindi makapasok si Michelin Rivera. Sa likuran na si Maninggo. Then followed by Ray Bait-It. Tatapan po kino. Botsokoy Planas. Danger Boy ng Digos. Grabe ang muga. The rock coming from Manila. Mukhang Okay, naluluya darating na si lagi po Michelin ni Rivera. Bornok. Lumayo na si Borski. Mukhang naluluya na siya. Bornok, Michelin. Elsid, Ray. Nanatoy, ipadalan na ako natoy. Okay, Bornok Pangusong pa rin. Right, white flag. White flag na. White flag is up, mga White idol. flag is up. Pero mukhang naluluya na si Michelin. Hindi na kasi White flag, last lap. Last lap Bornok, last lap Michelin. Lumayo Last lap Elsid Maninggo. Last lap Ray Bait-It also. Saan siya dadaan? On the third place, nandito pa rin sa PB Lion, no? Alright.
ito. Ubos ito lahat. Pangusong leading. Sa ating kapuktaw siya. Yung Nabiyaan na si Michelin. Official Binat. Sandakan Malaysia. Hindi basta-basta itong mga pangyayari natin. Binat. Contractor ng Sandakan Malaysia. Provincial Engineer ng Bungaw, Tawi-Tawi. Nagpuna gyapon. Okay, Bornok. for the last and final lap. Alright, approaching seekers. Si Bornok pa rin ang nangunguna. Bornok. Paproaching na, paproaching. Idol, the Lion and the King of Philippines. Labanan ng Luzon, Visayas, Mindanao. Sila ang hinabol. Wala talaga There we go. sa kanyang habol. Winner. Bornok Pangusong. Second flag by the Lion Wow. and the King of Philippine Motocross. Bornok 111. Second. Ang pinakita lang niya talaga. Michelin Rivera from Ako yung magaling. MPMCC. Ako yung hari. Manny Pacquiao. Diyan na kayo sa likod ko. Michelin Rivera, second. El Cid Maningo. CJ Maningo. Manioto na ba yun? And then Rai Baitin. Pag-ima.